Oga Doctor, how you dey? Sanugo, today people no sick ba. Shege, una no go do, una go give injection. Who dey here? Nyagwa. Big boy. Welcome o. How you dey? Fine o. Sanugo. Hey. Abeg, come give me this power food, abi na feed wey dem dey call am. This growth booster. No, no be him, no be him, no give me that. Give me this one wey the fowl big well well. This one. Okay, well, make your fowl big well well. Eh, well well. This one na 7,700 o. Èmi ẹ. Ah. 700 for this one? You don add money now. You no dey Nigeria. No, yeah, now give me now. How your father? My father dey inside dey sleep. Ma wake am. No, nge, leave am, leave am. No need to wake your father, kwa. Yeah, sure, yeah. Make him rest. So na this one be 700. This one na 700. Oh, bad damuwa. You know wetin you go do, ba? Now I go go. Eh? So, in case your father wake up, you go just tell am say, "Mai Angwa." Mai Angwa come. Eh, na go dey Mai Angwa come collect. So, I go bring the money. No be say I no get am, but I go bring. Na go dey. Good boy. Yeah, thank you, sir. Sanugo. Yeah. Eh, Martin. Eme. Wetin be the name of this one sef? Dagini. Na shop o no. Dagini. Ya don gbari. Kini babu. Eh? My son just told me that he collected two fowl feed without giving him money. Eh? Credit to the booking over there, Mai Angwa. No, me and your pikin, we don already talk everything. Me and my pikin talk wetin? I tell am say I go come back, say I go come give you money, make e no wake you as you dey sleep. You go come back, you no see the owner of the shop. Na my pikin go dey sleep. No be sleep you bin dey sleep. I say make I no disturb your sleep. Mai Angwa, for wake me up. Eh? You come person shop, come buy something, and you know say you no hold money, na on credit you wan buy. Why you no wait for the owner of the shop to come back? And I kukuma dey inside dey sleep. Ị ga-asị ada kpọte m n'ụra. They should come and wake me up. Okay. Ị si am by were ihe na credit na-aga. Eh? Which one be say na your pikin get shop? You wey keep this boy for that shop, you no know say him fit still even give credit for Mai Angwa, you too like credit. Yeah. If you collect this one on credit finish now, ọkpụrụ amụmụ ka m ga-eji gote ọzọ wee tinye na shop. Eh? I go bring your money, abeg, no dey come. Let me better. Let me what? You dey. Amara m ya bụ nsogbu gị. Eh? You dey see how una wey be Igbo dey behave for? Una go dey laugh with person, dey laugh with person. If you don meet for business now, you come tie face like say na. Why I no go tie face? Eh? You know how many bridges wey I cross before I come over here? I no come Abuja come play. Ije. Na money I find come. Eh. Eh. No worry, see ba. If local government no come find you for this place, come collect money for your hand, you go change. I dey pay shop rent and I dey pay my tax. Na so una go weak. See my shop, na mama live na You dey push me wey be Mai Angwa for this area. Mai Angwa. I no dey pay shop rent. E get anybody wey no know me for this area? Gbagi Commando, ala boy kami anka boko. O nwere ihe ị ga-eme ka m gwa gị. O nwere ihe ị ga-eme. Igbo people, na so you go dey do. Everything na money for una, una know. Agree. Na business carry me come. Small credit, you come dey tell me rubbish. Waka. Kpakọrọ ọkpa gị, kpakọrọ ọkpa gị si ebe a pụọ, biko. Waka. So you no go come dey tell me rubbish. Ah. Wa, wa. Even Nigeria, see, make I tell you, Nigeria dey hold person money, dey collect credit. So no dey come dey do like say na only me dey collect credit for this life. Na go dey go, you no go use credit kill me. Eje. Wawa kawai. Dan banza, nyamiri. You ba, no worry, make I come for you. Nothing go happen because I dey pay my shop rent and I dey pay my tax to the local government. You wey be Mai Angwa, if they leave am for you, you no go fit pay am. Shebi say your name na Ono Ukwo. Abeg, comot for my shop. Say na Chika Mianka Waka. Really, nigga? No worry, if dem no come your shop, you go know me. Sheje. Wawa. Sorry, bro. Dan banza. And you, somebody come buy something on credit, you no give him money, you carry something sell give am. Wetin dey do you? Papa, na Mai Angwa o. Mai Angwa wetin? The other time I ask Barnabas, tell me the meaning of Mai Angwa. Mai Angwa na person wey get area. Papa, you go pay. Which area? You know how much wey I pay for this? Na.